Diolch is mis Laura agus sin na ceircéile Berlin an tatan seo nuacht coolla cathead. Bhí seaamnis speisialta siúl de scoil na Gaeltachta timppla na tíre inar bronnú aitheantas oifigiúil Mórscéalta na Gaeltachta hub. Tugadh pleachta na scoilna a bhés crochta taobh má den na scoilna, le go mééis se soléir do cholaganna a hagann tíar chóirt gur scoil Gaeltachta atá an tub. Tá na sail se fianna arás is dúbhailthe clia agus tugadh deis de chóirtóirí tuairt faoi thuras trí na blianta leis an téama speisialta atá acu bim líana. Rinneadh ceileadh údais éideanacha agus aghuid leabhar mar chud de cheachtain na leabhar éideanach. Sppragadh do chuoine amach na bhíana na leabhais cearachtais agus údais is anseo agus na gnéithe is fear a bhaint le litríocht na héireann. Leabhar Joseph le hificach dótáin in nún na nál agus moltú do chuoine óga leabhart le na fásta, má ecann siad aon rud dáin séideach nó aon rud a churann ar a mí chompórdíad ar an níe.